Langlongjor Am-i along Meghalaya akhasi nar atum pen tarpangthek kangsek lapen street light kesom anujok kapahingno tekang aphuthak hurchodun. Meghalaya state kipi apor havar kethak ahut Assam pen Meghalaya ke side sema along an henlo. Khasi nar mate chomang atum amethang aphrang phrang kedo kethak Inglong Langroi amen ki-ir tekang adim aklong along aning keho kedokok ajok puthot havar hapat nangkacheraikom thuji aphan kedokok ajok sangkok ke bidi pen anparta jakong pen kachesong ingtontedetlo. 21 demarcation pen ateng pulotangte side sema along ansi Meghalaya pen Assam ahoi, Karbi Anglong ahoi lo. Lasi non pini suluk sodak atumon kejap long abangke kedamtang thirui aphrang penang an ariso, kethurmi ariso, yang atum West Karbi Anglong District along kevangji aphan welcome pu laso tarpangthek ketardam along a-ot kelangno, aning kaheno lapen so thaksi kapacharvoji aphan penang an Khasi Panar atum pen dak banner ingsek damlo. Laso kangsek pen ajoksi tongsekot cheroktok arat atum pen hadak cheto damlo lapen pini labangke West Karbi Anglong DC asaihem magistrate atum pen same lapen SP, OC lapen so thaksi CRPF ladak pen ta penang an atum damlo. Kethurmi ove atum khei longri amethang adet kacharaikomji aphan Welcome to West Karbi Anglong tarpangthek ketardam pen aphijong kangsek pidak ajok niphai 17 arni Meghalaya lapen West Karbi Anglong District Administration lapen Law and Order atum Langlongchor mate Am-i along palisi lamthama chethurlo. Laso along APHLC amaiphu J.I. Kathar lapen ari sangho atum pen give and take policy Karbi Anglong Autonomous Council pen kachekroi alamthe jaipon. Anparta kedamtang Meghalaya along Legislative Assembly elections kepado along lakha 20 Baithalangso LAC MLA Rupsing Teron pen West Karbi Anglong arlo kedo atum Meghalaya along MLA kilik kibi along vote kapajok longledetji aphan pherangke athengno lamthe kejai tekang alam setame arju-ik sinang. La non kedobom a Chief Minister pen Meghalaya a Chief Minister atum lamdon chetokdetlo, lapen la along ilitum a CEM Tuliram Ronghang, lapen itum a MP la alanglitum ke kaiketa CEM Chief Minister alongsi dunkrilo, alanglitum ta chekroidundetlo. La-anchot ta kalilang, hala MoS kachetok along ta kachekroidun, lason kachekroidun naknak hadak tokpondet. Election alo ateng pen ke inut amonit ke longni longthom ke jok longle latum ke. Lake border alam kalilo, lake border alam puchot kalilo, alongni longthom ke jok ta jok longle. Ante alangli border along la apar sose, somuchot adim, somuchot alam kedo adim si papejok longlo. Alangli pe ini si pudam chot anat, akam klemkledet ke ante, kapejokdun longledetji aphan alangli klemkledet ke ante. Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live.